Trabajo práctico 5, ejercicio 362. Nos pide calcular la integral de 0 a infinito del logaritmo de x sobre 1 más x al cuadrado. Usando residuos. En este caso el integrando tiene en el denominador un polinomio par, con lo cual podríamos tomar una semicircunferencia para integrar, ya que la integral de 0 a infinito es la mitad de la integral de menos a más infinito. Entonces, tomar el logaritmo del módulo de x sobre 1 más x cuadrado es una función par. Calculamos, como hicimos en ejercicios anteriores, con la semicircunferencia, y el resultado de la integral de menos a más infinito lo dividimos por 2 y tenemos la integral de 0 a infinito. Pero si el denominador del integrando no fuese una función par, también podemos cambiar el recinto de integración y calcular la integral de todas maneras, ¿sí? Haciendo directamente el cálculo de la integral de 0 a infinito sin usar la paridad de la función. Bueno, para eso tomamos como f de z a logaritmo de z elevado al cuadrado dividido 1 más z cuadrado, ¿sí? Y esta función, logaritmo de z, elegimos k igual a 0 y tiene el 0 es punto de ramificación además y tiene un corte que lo vamos a poner a lo largo del eje real positivo. Y el recinto de integración o la curva sobre la cual vamos a integrar va a ser una circunferencia que rodea al 0 y otra circunferencia de radio r y la interior de radio r minúscula. Sí, en este sentido. Entonces nuestra gama va a estar compuesta por una CR, que puede ser esta de afuera, unión CR minúscula, que es esta de adentro, unión R minúscula, R mayúscula, unión R mayúscula, R minúscula, que es el segmento que recorremos en sentido inverso. Entonces, la integral sobre gamma de f de z diferencial z la puedo ver como la integral sobre CR más la integral sobre CR minúscula más la integral de R minúscula a R mayúscula más la integral de R mayúscula a R minúscula, y esto va a ser igual a 2pi por i por los residuos que encierre esta curva, ¿sí? Que fíjense, tiene dos polos simples en i y en menos i. Entonces este es el residuo de f en i más el residuo de f en menos i. Bueno, entonces veamos un poco qué son cada una de estas integrales, ¿sí? Primero trabajamos sobre CR mayúscula, ¿sí? Entonces podemos acotar la integral sobre CR mayúscula de f de z diferencial z, ¿sí? Y esto va a ser menor o igual que una cota m, dependiendo de r mayúscula, por la longitud, en este caso es una circunferencia, que va a ser 2pi por r, ¿sí? Entonces, para ver qué es mr, podemos acotar f de z, ¿sí? Sobre los puntos de la curva. Esto va a ser el módulo del logaritmo
de z al cuadrado sobre 1 más z cuadrado, ¿sí? Entonces esto es menor o igual que el módulo del logaritmo de z al cuadrado sobre, esto se acuerdan con la desigualdad triangular, lo podía acotar como 1 sobre módulo de 1 menos módulo de z al cuadrado, ¿sí? Y el módulo del logaritmo de z es la raíz de la parte real al cuadrado más la parte imaginaria al cuadrado. Si lo elevo todo al cuadrado, me queda parte real al cuadrado más parte imaginaria al cuadrado, ¿sí? Entonces la parte real del logaritmo de z era el logaritmo natural del módulo, que el módulo de z sobre la curva es r mayúscula al cuadrado más el argumento de z al cuadrado sobre el punto de la curva, y acá abajo tengo que el módulo de z al cuadrado es r menos 1, ya que acá sí puedo suponer que el radio r es más grande que 1. Y fíjense que el valor más grande que puedo tomar el argumento de z sobre los puntos de la curva es 2pi, ya que estoy en k igual a 0. Entonces esto lo puedo acotar por logaritmo cuadrado de r más 2pi al cuadrado sobre r cuadrado menos 1. ¿Sí? Entonces, esta integral la puedo acotar como 2pi por r, que es la longitud, por mr, que es logaritmo al cuadrado de r, más 2pi al cuadrado sobre r cuadrado menos 1. Y si calculan este límite, cuando r tiende a infinito, ¿sí? Van a ver que esto es 0. Si hacen el cálculo, esto tiende a infinito como logaritmo cuadrado de r sobre r, y si lo calculan usando el L'Hopital y demás, llegan a que el límite vale 0. Entonces, bueno, ya sabemos que la integral sobre CR cuando r tiende a infinito es 0. Por otro lado, tengo CR minúscula, que de vuelta puedo acotar la integral sobre CR minúscula de f de z diferencial z, ¿sí? Como una cota m que depende de r por la longitud de la curva, que también es 2pi por r minúscula en este caso. Y fíjense que la cota para r minúscula es exactamente la misma, ¿no? O sea, va a tener la misma forma. Entonces esto lo puedo poner 2pi por r por logaritmo cuadrado de r más 2pi cuadrado sobre 1 menos r cuadrado, ¿sí? Porque en este caso supongo r menor que 1 y tendiendo a 0, ¿sí? Y si hacen el cálculo de vuelta del límite con r minúscula tendiendo a 0, este límite vuelve a dar 0. Si se fijan, lo pueden calcular con L'Hopital. Haciendo los cálculos, el límite de todo este producto da 0 también. Entonces, bueno, ya sabemos que la integral sobre CR minúscula, sobre esta circunferencia que rodea al 0, también tiende a 0. Bueno, por otro lado, entonces nos queda la integral de R minúscula a R mayúscula de logaritmo de z al cuadrado
sobre 1 más z cuadrado diferencial z, que como estoy, si vuelvo al gráfico, arriba de la cortadura, acá los argumentos de z valen 0. Entonces el logaritmo de z es el logaritmo natural del módulo de z más 0 por i, porque tienen todos argumentos 0 arriba de la cortadura. Entonces esto lo puedo reescribir como la integral de r minúscula a r mayúscula del logaritmo natural al cuadrado de módulo de z sobre 1 más z cuadrado, o directamente como z es igual a x sobre la curva, esto es de r minúscula a r mayúscula del logaritmo natural de x sobre 1 más x cuadrado diferencial x. ¿Sí? Ya que sobre el segmento r minúscula el argumento de z es igual a 0. Ahora, para la integral de r mayúscula a r minúscula del logaritmo de z cuadrado sobre 1 más z cuadrado diferencial z, ¿sí? Fíjense que estoy por debajo de la cortadura, con lo cual argumento de z va a valer 2pi, ¿sí? Entonces yo sé que argumento de z va a ser 2pi, y el logaritmo de z al cuadrado, ¿sí? De vuelta, si ya lo puedo reescribir todo, yo sé que sobre esta curva z va a ser igual a x, entonces directamente lo escribo como x. Esto va a ser la integral de r mayúscula a r minúscula de logaritmo natural de x más i por 2pi, que son los argumentos de los z al cuadrado, sobre 1 más x cuadrado diferencial x, ¿sí? Y si hago el cálculo del cuadrado del binomio y demás, me queda la integral de r mayúscula a r minúscula del logaritmo cuadrado de x menos, por el cuadrado de i, me queda 2pi al cuadrado más 2 logaritmo natural de x por 2pi por i sobre 1 más x cuadrado diferencial x, y esa es la otra integral. Bueno, voy a seguir desarrollando esto y separando, haciendo la distributiva de la integral. Fíjense, me queda la integral de r mayúscula a r minúscula de logaritmo cuadrado de x sobre 1 más x cuadrado diferencial x menos la integral de r mayúscula a r minúscula de 4pi cuadrado sobre 1 más x cuadrado diferencial x más, y acá saco las constantes afuera, 4pi por i por la integral de r mayúscula a r minúscula del logaritmo de x sobre 1 más x cuadrado diferencial x. Y esto ya se parece más a lo que yo estoy buscando, ¿sí? Ahora puedo tomar los límites y juntar todo, ¿sí? El límite cuando r tiende a 0 y r mayúscula tiende a infinito de la integral sobre gamma es igual al límite cuando r minúscula tiende a 0, r mayúscula tiende a infinito de la integral sobre cr. No voy a escribir el integrando para no usar toda la hoja.
más la integral sobre CR minúscula más la integral de R minúscula a R mayúscula más la integral de R mayúscula a R de la f que habíamos escrito antes. Y fíjense que esto lo puedo reescribir como límite cuando R tiende a 0, R mayúscula tiende a infinito, de la integral sobre CR mayúscula más la integral sobre CR minúscula, que quedan iguales, más esta integral que es la de R minúscula a R mayúscula, ¿sí? De logaritmo cuadrado de x sobre 1 más x cuadrado, diferencial x, más estas integrales, la integral de R mayúscula a R minúscula de logaritmo cuadrado de x sobre 1 más x cuadrado, diferencial x, menos, y puedo sacar las constantes afuera, 4pi cuadrado por la integral de R mayúscula a R minúscula, diferencial x sobre 1 más x cuadrado, más 4pi por i por la integral de R mayúscula a R minúscula de logaritmo de x sobre 1 más x cuadrado diferencial x. Y esto es igual a 2pi por i por el residuo de f en i más el residuo de f en menos i, ¿sí? Y puedo tomar los límites, r tendiendo a 0, r mayúscula tendiendo a infinito. Sé que esta integral tiende a 0, esta integral tiende a 0, y el resto tienden a las integrales de 0 a infinito, ¿sí? Entonces me queda que la integral de 0 a infinito del logaritmo cuadrado de x sobre 1 más x cuadrado diferencial x más la integral de infinito a 0 del logaritmo cuadrado de x sobre 1 más x cuadrado diferencial x menos 4pi cuadrado por la integral de infinito a 0 de diferencial x sobre 1 más x cuadrado más 4pi por i por la integral de infinito a 0 del logaritmo de x sobre 1 más x cuadrado diferencial x es igual a 2pi por i por la suma de los residuos de f en i más el residuo de f en menos i. Y puedo cambiar el sentido de integración y alterando el signo, ¿sí?, de las integrales. Entonces, fíjense, lo escribo de vuelta. Me queda la integral de 0 a infinito del logaritmo cuadrado de x sobre 1 más x cuadrado por dx menos la integral de 0 a infinito del logaritmo cuadrado de x sobre 1 más x cuadrado por dx más 4pi cuadrado por la integral de 0 a infinito de diferencial x sobre 1 más x cuadrado menos 4pi por i por la integral de 0 a infinito de logaritmo de x sobre 1 más x cuadrado es igual a 2pi por i por la suma de los residuos, ¿sí?, de f en i más el residuo de f en menos i, ¿sí? Fíjense que esta integral se anula con esta integral y me queda dos integrales, ¿sí?, donde esto es un número complejo de este lado y este es otro número complejo, ¿sí? Entonces yo sé que 4pi cuadrado por la integral de 0 a infinito de diferencial x sobre 1 más x cuadrado, el de x ya lo puse, es igual, ya que esto es un número real,
¿sí?, a la parte real de 2pi por i por el residuo de f en i más el residuo de f en menos i, y la otra integral que está multiplicada por i, es un real multiplicado por i, dice que es menos 4pi por la integral de 0 a infinito del logaritmo de x sobre 1 más x cuadrado, diferencial x ahora sí, es igual a la parte imaginaria de 2pi por el residuo de f en i más el residuo de f en menos i, que esta es la que estábamos buscando. De acá calculamos los residuos, ¿sí? F de z es el logaritmo de z cuadrado sobre z más cuadrado más 1, que es el logaritmo de z cuadrado sobre z más i por z menos i. Entonces el residuo en i es un polo simple y lo podemos calcular como el límite de z menos i por f de z, que es el límite de z del logaritmo de z cuadrado sobre z más i. Entonces nos queda logaritmo de i al cuadrado sobre 2i, y eso nos da 1 sobre 2i del denominador este, y el logaritmo evaluado en la rama k igual a 0, el argumento de i es pi sobre 2, y el logaritmo del módulo, que es 1, el logaritmo natural me da 0, entonces me queda 0 más i pi sobre 2, entonces me queda i pi sobre 2 al cuadrado, evalúo y me queda pi cuadrado sobre 8 por i. De la misma manera para z igual menos i, donde tengo la otra singularidad, también es un polo simple, entonces también lo puedo calcular como el límite de z más i por f de z, y me queda límite cuando z tiende a menos i del logaritmo de z cuadrado sobre z menos i, y eso es logaritmo de menos i al cuadrado sobre menos 2i. Eso me da menos 1 sobre 2i de este denominador, y lo mismo, tomando la misma rama del logaritmo, el logaritmo natural del módulo es módulo 1, así que me da 0, y el argumento es menos pi sobre 2, entonces me queda menos pi sobre 2i al cuadrado, y eso me da menos pi cuadrado sobre 8 por i. Entonces me había quedado que menos 4pi por la integral de 0 a infinito del logaritmo natural de x sobre 1 más x cuadrado diferencial x era igual a la parte imaginaria de 2pi por i por la suma de los residuos de f en i más el residuo de f en menos i, ¿sí? Y esto me queda la parte imaginaria de 2pi por el residuo en i, que es pi cuadrado sobre 8 por i, más el otro, que es menos pi cuadrado sobre 8 por i. Entonces esta suma me da 0, el resultado es 0 y el imaginario de 0 también es 0, entonces la integral de 0 a infinito del logaritmo de x sobre 1 más x cuadrado diferencial x me da 0.